بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, гьаб нилъ жинда жанир ругеб гӀасру, гьалда абула век высоких технологийла абун. Умумузда бихьинчӀеб, рагӀичӀеб, бихьила абун ракӀалдеги ккечӀеб, анищгицин гьабичӀел гӀемерал цӀи-цӀиял жал руго гьаб нилъер заманалъ кьун нилъее. Жеги цӀи-цӀиял жал раккулелги руго, цинги раккизеги ратила. Ва гьебго заманалъ гьелдаго цадахъ гьел цӀи-цӀиял жал раккараб мехалъ, халкъалъул гӀадамазулги цӀи-цӀиял суалал раккулел руго. Гьеб жо цинги шаргӀалда рекъон гьелъул хӀукму щиб букӀунеб, шаргӀалъ гьелъул хӀакъалъулъ щиб абулеб абун. Гьединаб гьаб ахир заманалъ хасго цӀикӀкӀун машгьураблъун лъугьараб, гьелъ машгьураб лъугьиналъ гӀадамазул рахъалъан суалги гӀемерлъараб суал буго: чӀужугӀаданалъ блогерлъи гьабизе бегьулищин абураб суал. Суал, конечно, цӀияб баккараб буго, рагӀиго цӀияб бугелъул, блогерлъи абураб рагӀи. Гьанже гьеб жо, цинги гьелъул хӀакъалъулъ Къуръан-хӀадисалдаги нилъеда батуларо, гӀалимзабазул тӀахьаздаги эб дандчӀваларо, цӀияб жо букӀиналъ. Гьелдаго цадахъ нилъер шаргӀалда жаниб жиндие жаваб гьечӀеб суалги букӀунаро. Гьелъ нилъер заманалъул гӀалимзабаз, современный гӀалимзабаз, цинги гьел гьеб суалалъе хъварал макъалабиниги, кьурал фатвабиниги, рахъарал видеороликалниги киназулго хӀасилияб магӀна, хӀасилияб калам гьелъул хӀакъалъулъ жакъа бицине бокьун буго квер гӀунтӀараб бакӀалдаса. Суал баккизе бегьула, цинги гьаниб рузманалда бихьиназе бициналъул магӀна щибин абун, гьаб жо бахъулебги буго камера, гьаниб цинги руччабазул бихьиналги руго. Гьединго суал баккизе бегьула, магӀарухъ блогерлъи гьабулел чагӀи ратани цӀакъго-цӀакъ къанагӀат гурони ратиларин абун. Ну, тохтурзабаз абула, профилактика лучше, чем лечениелан абун. Гъолъул магӀна букӀунаха, гъоб унти бачӀиналде унти бачӀинчӀого букӀине гьабураб хӀалтӀиялъ хӀасил цӀикӀкӀун кьола. Цинги гъоб унти бачӀанани сах гьабизе бигьаги букӀуна, гьелдаго цадахъ гъолъие уна расходалги дагьал рукӀуна. Гьединго бокьараб унти бачӀиналде хасго диналда жаниб раккулел гъодинал шаргӀалдасан рахъарал жал рачӀунел, тӀиритӀун унел рихьараб заманалъ цебеккунго гъолъие хӀадурлъи гьабунани хадуб бигьаяб букӀуна. ТӀоцебесеб иргаялда щиб жо кколеб блогерлъи, щив чи кколев блогер? Жакъа заманалъ гьаб интернет баккигун цадахъ раккана гӀемераллъун ругел социальные сети. Гьезда гьоркьор цӀикӀкӀун машгьураллъун руго Инстаграмги, Фейсбукги, Ютубги. ХӀатта нилъер хӀукуматалда гьел гьукъарал ругонаниги, гьел хӀалтӀизеги гьарулел руго. ГӀемерал руго гьединал социальные сети. Гьанже гьеб бокьараб рехсаразул сундулъ батананиги жиндирго страницаги рагьун, гьеб бакӀалда цинги жинца информация, контент гьеб бакӀалда жаниб лъей, ай, публикация гьаби, информация лъей гьеб бакӀалда жаниб, видео батананиги, сурат ратананиги, макъала хъван батананиги, динияб букӀа, дунявияб букӀа батӀалъи гьечӀого. Гьеле гьеб жо, гьеб страница нухда бачунел чагӀазда абула блогерлъи гьабулел чагӀи, бачунел чагӀи рукӀуна блогерал. Гьанже суал: чӀужугӀаданалъе блогерлъи гьабизе бегьулищин абураб суал. Гьеб бакӀалда жаниго буго баккулеб цоги чанги суал. Гьеле гьел суалал нилъеца рорхараб мехалъ, нилъее доб тӀоцебесеб суалалъе жавабги бачӀуна. Гьединлъидал гьел суалалги рорхун жаваб кьезе бокьун буго гьеб нилъер аслияб суалалъе. ТӀоцебесеб иргаялда, гьеб блогерлъи гьабун, нухда бачуней гӀаданалъ гьеб жиндир страницаялда щиб жо лъолеб бугеб? Гьеб буго тӀоцебесеб суал. Гьениб лъолеб жо батӀи-батӀияб букӀуна. Цинги шаргӀалдасан бахъарабги букӀинзе рес буго, шаргӀалъул гӀурхъабазда жаниб бугебги букӀинзе рес буго. ШаргӀалъул гӀурхъаби рахинчӀеб бугонани, цинги гьеб шаргӀалъ гьукъараб букӀунаро. Нилъеца бокьараб жоялъулъ, диналъул вацал, инсаф абураб жо цӀунизе ккола. Инсаф ккола ритӀухълъи. БачӀунехъего нилъеца, абул чӀужу гӀадналъ, магӀарул гӀадналъ бугелъи гьаб жо кида букӀарали абун, гьеб гьукъизеги нилъер ракӀалда гьечӀо. Ну, гьебго заманалъ гьукъараб гьечӀин абун, биччан тей, гъолъие баянги кьечӀого, гьеб мехалъги нилъ хӀакъикье ккола. Гьанже чӀужугӀаданалъ гьениб лъолеб жо, информация, жаниб лъолеб гьабулеб публикация шаргӀалдасан бахъичӀеб батанани, масалалъе, чанги руго блогерал руччаби, цебеккунго абизе бокьун буго гьаб жакъасеб тема бициналде, гӀерзегӀан тӀад хӀалтӀана алда, гӀерзегӀан информация балана, гӀемер бакӀалде ваккана. Гьанже гьеб бакӀалда лъолеб информация батанани, гьабулеб публикация, масалалъе, букӀуна чангиязул рукъалъул ишазда хурхараб, квен гьабулеб къагӀида, партал букъулеб къагӀида, яги букӀуна динияб, исламалъул дарсал, Къуръан малъи гӀадинаб, руччабазе малъа-хъваял гӀадинаб. Гьединаб публикация бугонани, гьеб бакӀалда жаниб гьеб бегьунгутӀиялъул суалго гьечӀо. Гьелъул гӀаксалда гьеб жо гьоркьоб ккун, гъай гӀадналъи киригищин щвезе рес буго. Щайгурелъул гӀадамазе кумек гьабулеб буго, пайда гьабулеб буго. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Хайрун наси анфагӀугьум линнаси», – абун. ГӀадамазул бищун лъикӀал Аллагьасда аскӀо, гӀадамазе бищунги пайда гӀемерал ругила. Амма гъоба гьабулеб публикация батанани, шаргӀалъул гӀурхъаби рахъараб. Нахъеги абулебго, дица гьаб суал изучить гьабураб заманалъ, дида нилъер Дагъистаналъул ясал, магӀарулал рукӀа, магӀарулал гурел рукӀа, хӀижаб чӀварал рукӀа, хӀижаб чӀвачӀел рукӀа, гӀемерисез гьеб блогерлъи нухда бачунеб батана шаргӀалдасан бахъараб къагӀидаялъ. Кин масалалъе, шаргӀалъ гьукъараб кечӀ бакъан лъолеб буго. Цинги шаргӀалъ гьукъараб кьурди-хъат лъолеб буго. Ва гьелда релълъаралъун ругел цоги-цогидал, мисалалъе, компанияби, бертаби лъолел руго, щай гъоб лъолеб абураб суалги буго гъоба жаниб. Щайгурелъул гъодинал публикациябазул просмотрал цӀикӀкӀун руго халкъалда жанир. Блогеразе къваригӀараб жо бищун цӀикӀкӀунги гьеб буго. Жодор подписчикал цӀикӀкӀинги, просмотрал рукӀинги, лайкал лъейги, комментарийби хъвайги. Гьединаб бугеб заманалъ, шаргӀалдасан бахъараб жо гьелъ гьабулеб бугеб заманалъ, гьелъ суал борхун ккана, бичӀчӀана гьеб. Гьеб жо шаргӀалда гьукъараб буго. Гьеб цо суал. КӀиабилеб суал. Гьеб блогерлъи гьабулей гӀаданалъ гьеб жо кин бихьизабулеб бугеб? Гьеб буго аслиябги суал. Дида ккола, гьаб блогерлъи руччабаз гьабизе бегьулищин абураб суал баккиялъего гӀилла батилин ккола дида гьале гьал руччабаз жодоца жодор суратал, видео, кутакалда къачӀараб куц-мухъ гьениб лъолеб букӀиналъ гьаб жо шаргӀалда бегьулищин абураб, гьениса батилаб суал баккараб кколеб буго дида блогерлъи гьабизе бегьулищин абураб суалха. Гьелъ гьеб аслияб суал буго, гьелъие цӀикӀкӀун кӀварги кьела нилъеца. Щиб жо гьениб кинаб къагӀидалъ бихьизе гьабулеб бугебали? ЧӀужугӀаданалъ жакъад сурат цебелъе цӀакъ хӀалтӀулей йиго чӀужугӀадан. Кидаго яхчун йикӀарай. Цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда рехсеги гьабураб, нужеца руччаби мажгиталде гьукъугейила абун, амма гьезие рокъоб бараб как цӀикӀкӀун хирияб буго. Мажгиталде унеб мехалъги, бихьиназул, чияр бихьиназул пикру жидеде буссунареб хӀалалъ айилан абунги буго. Бугонаниги, ахирзаман букӀиналъги батилаха, шайтӀанги цӀикӀкӀун хӀалтӀулеб бугелъул, цинги исламалда данде хӀалтӀулел чагӀиги гӀемерлъун ругелъул, чӀужугӀадан гӀажаибго жакъад къватӀий йиго, йихьизаризе лъугьун йиго. Гьеб жо буго шаргӀалда Къуръаналъ гьукъараб жо. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, Суратул АхӀзабалда: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى». ХитӀаб гьабулеб буго руччабаздехун: нужеца нужго, нужер берцинлъи, нужер къвачӀай къватӀиб лъоге. Бихьизе лъоге чияр бихьиназда. Доб ислам бачӀинегӀан цебехун, жагьилаб заманалъ руччабаз гьабулеб букӀараб кинигила абун. Ай, дозул къагӀида, БукӀун буго ислам бачӀинегӀан цебехунха жодор къачӀа-къатӀайги гьабун, цинги берцинго къватӀир рахъунел бихьиназда гьоркьоре. Гьелдалъун жодор берцинлъи бихьиназда бихьизабизе. Гьале гьаб гьанир рехсей гьабураб табарруж абураб рагӀи ккола гьалъул магӀна. ЧӀужугӀаданалъ цинги бокьун, загьирго тӀатун, жиндир берцинлъиги жиндир къачӀайги чияр бихьиназда цебе лъей, чияр бихьиназул пикру жиндие буссизе букӀине. Гьеб жо гьабугила абунила буго Аллагьас. Цинги Къуръаналда, гьеле гьеб Къуръаналъул аятги гьениб абураб рагӀиги, табарруж абураб рагӀи, гьеб уже гьале гьаб социальные сети гьазда хурхун хӀалтӀула гьеб аят. Гьеб рагӀиги хасго хӀалтӀула. Щайгурелъул бицунеб буго щаяли. Доб Къуръаналда рехсей гьабураб дол тафсирги, ислам бачӀинегӀан цебехун жагьилаб заманалъ гъодин руччаби къачӀа-кӀатӀан, рокъоса къватӀире рахъизе кколел рукӀун ратанани рахъараб мехалъ, жал цинги цо гӀорхъи чӀварал бихьиназда рихьулелги рукӀун ратанани, жакъа чӀужугӀадан къватӀиеги яхъизе кколеб гьечӀо. Жакъа чӀужугӀадан доб мехалъ 10, 20, 30 гӀорхъи чӀварав чиясда йихьулей йикӀун ятанани, жакъад руччаби аза-азар чиясда, цо-цоязул миллионги чиясда бихьулеб буго чӀужугӀадан. Гьединлъидал гьеб Къуръаналъул буго цо гьукъи руччабазе гьедин жалго къватӀир лъогила абураб. Хадуги Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها». Гьел руччабаз къватӀиб лъоге жодор берцинлъи, жодор къачӀай, обычно, цинги бихьулеб, обычно бихьун букӀунеб гуро гъоле амуха. Амма цинги чӀужугӀаданалъ гьеб публикация гьабулеб мехалъ, обычно бихьун букӀунеб жо гуроха, гъобу специально бихьизе лъолеб жо. Гьелдалъун гьел хӀакъикълъи ккола, гьел сабаблъун гӀемер-гӀемералъунги бихьиналги хӀакъикълъи ккола. Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «العينان زناهما النظر، والقلب يهوى ويتمنى». Гьаб кӀиябго бер, гьеб кӀиябго берзул зина бугила балагьи. Балагьулила берал, ракӀалъе гъоб бокьулила ва ракӀалъ анищги гьабулила. Ай, зина абун цӀар лъолеб буго чияр гӀаданалде балагьи. Гьанже гьеб жинде балагьи сабаблъун чӀужугӀадан кколего публикация гьабулей, блогерлъи гьабулей гӀадан. Алъ абизе бегьула, гьеб жиндир проблема гурин, балагьичӀого рукӀайила абун. Гьеб гьедин тӀаса кколеб ани бигьаяб жо букӀана. Щайгурелъул, балагьичӀого рукӀинаан лъочӀого толеб букӀараб анани, гьеб цо. КӀиабилеб, гьеб жакъад бокьараб, гьеб социальные сети гьезул руго, рукӀуна закрытый профиль абун лъалебалъе гӀолохъабазда хасго лъала гьеб. Ай, дур изну гьечӀого, дур добро, дур ихтияр гьечӀого дуда подписаться гьавуларо гӀаданги. Гьедин цинги гьукъараб, гӀаги букӀараб анани суал бигьалъизе букӀана. Гъоб гьукъулеб гьечӀо, гьукъизеги гьукъуларо гъоб, щайгурелъул нахъеги абулеб буго, блогеразул бищун цебе чӀараб аслияб масъала буго подписчикал цӀикӀкӀинги, жодор просмотрал гӀемерлъиги ва гьелда цадахъ комментарияби, лайказ букӀун гъоб продвигать гьабулеб жо, страница абураб жо. Гьедин букӀиналъ гьез гьеб гьабуларо. Гьанже хадуб машгьураблъун бугеб абулеб гӀибарат рагӀи буго: «إن ابن آدم لحريص لما منع عنه». ХӀакълъунго адамил лъимерила кутакалда хъантӀараб, кутакалда жинди бокьулеллъун вугила гьукъараб жо гьабизе. Ругоха нилъ гьединал. Нилъеда хӀалалаб жо, цинги лъикӀаб бацӀцӀадаб жо гьабиян абизе кколаро. Нилъеца гьеб гьабуниги, абунаниги гьабуларо. Амма гьукъараб хӀарамаб жоялде нилъ гӀедегӀарал рукӀуна, бихьизе бокьула, рагӀизе бокьула, балагьизе бокьула. Щайгурелъул инсанасда хадуб тӀамун буго шайтӀан, тӀамун буго нафс, тӀамун буго шагьват. Гьанже гьединги бугеб хӀалалъ, доб цебе лъечӀого тезе букӀараб анани балагьичӀого хутӀулеб букӀараб чӀужугӀаданалъул сурат, гьеб блогерлъи гьабулел руччабаз бадиса-бадибе къазабулеб буго жидерго сурат чияр бихьиназда. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицарав Тирмизияс: «المرأة عورة», чӀужугӀадан гьей ккола гӀаврат. ГӀаврат букӀунха бахчизе бихьизабураб жо. Цо бихьизе бегьулареб жоялъухъ чи балагьула. Гьедин балагьулеб букӀиналъе хӀужжаги буго, нугӀлъиги буго нахъеги гьабго интернет. Нужеца хал гьабизе бегьула, гьаб блогерлъи гьабулел бихьиналги руго, руччабиги руго. Чанги-чанги батӀияб информацияги буго интернеталда. Жиндилъ чороклъи цӀикӀкӀун бугебгӀанасеб информациялъул просмотрал цӀикӀкӀун руго. Блогерлъи гьабулел бихьиназдасан блогерлъи гьабулел руччабазул подписчикал гӀемерго цӀикӀкӀарал руго, просмотралги чанго нухалъ цӀикӀкӀараб буго. Гьезие хъвалел комментариябиги цӀакъго цӀикӀкӀарал руго. Щайгурелъул гьукъараб жо букӀиналъ. Гьелъ абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ал-маръату гӀавратун», чӀужугӀадан ккола гӀаврат. «Фаиза харажат, исташрафагьа аш-шайтӀан», гьей къватӀие яхъараб мехалъила, гьелъухъе бачӀунила шайтӀан. Ва шайтӀаналъ гьей гьусизаюла жий чияр бихьиназда берцин йихьизайизе ва бихьиналги гьусизарула гьелъул берцинлъиялъухъ балагьизе. Гьединлъун йиго чӀужугӀадан. Хадуб. Гьаб чӀужугӀаданалъ блогерлъи гьабиялда хурхун, гьаб изучать гьабураб мехалъ гьаб суал. Чанги-чанги, цинги берцинго шаргӀалъул нухдасан гьел бачунел руччабиги ратана, блогерлъи гьабулел. Кин абунани, дов цебехун рехсей гьабураб, рукъалъул иш нухда бачунеб къагӀида, цинги исламалъул Къуръаналъул дарсал цохӀониги азаргоде гӀагараб лъун бугеб видеороликаллъун ругонаниги жударго страницаялда, руго руччаби, цониги видеоялда жийго йихьизе гьайичӀеб. Пожалуйста, баче гьедин, дагӀба гьечӀо щибниги, гьелъул пайда буго исламалъе. Гьелдалъун ислам цебе бачизе бегьула, гьелдалъун халкъалъе кумек гьабизе бегьула, бокьараб ишалъулъ. Гьеб цо рахъ дида халлъараб. КӀиабилеб дида халлъараб жо, гьеб нилъер Дагъистаниялъул цинги руччабазда гьоркьобги гӀезегӀан машгьурлъун батана дида гьеб. Бахъун буго чӀужугӀаданалъ видеоролик, дарсил буго, Къуръаналъул буго, яги жийго вихьизайизе ккараб цо букъарулеб жо малъулеб къагӀида буго, амма гъолъул видео буго размытый. Ай, гъолъул магӀнаха, балагьараб мехалъ гьай гӀадан щияли лъазе кӀолареб хӀалалъ. Гъодинаб функция букӀуна бокьараб телефонал жаниб. Гъода абула эффект размытия абун. Дуца лъураб сурат, лъураб видео, мун щив, мун щий лъазе кӀолареб хӀалалъ чёткость гьечӀеб букӀуна гъоб сурат, видео. Гьедин гьабулеб бугони, гьеб мехалъги дагӀба гьечӀо. Нахъеги абулеб буго, блогеразул суал гьеб букӀунаро. Эзда цебе чӀараб масъала буго подписчикал цӀикӀкӀи. Жий цӀикӀкӀун къачӀанагӀан, жий цӀикӀкӀун берцинай йигейгӀан, цинги цо хал гьабураб мехалъ, киназдаго лъалеб жоги буго эб. Гъоба бокьа-бокьараб суратги лъоларо, бокьа-бокьараб видеоги лъоларо, гъоба лъола. Цинги цӀикӀкӀун берцинаб сурат, гъоба лъола. Жиб бахъараб мехалъ цӀикӀкӀун удачно бахъараб видео, щайгурелъул жиндихъ цӀикӀкӀун балагьизе рукӀине. Балагьараб мехалъ, жинди подписчикалги цӀикӀкӀизе рукӀине. Гьеб мехалъ уже гьелъ хӀарамалде бачӀунеха гьеб. Хадуб Муслимица бицараб хӀадисалда, ГӀабдуллагьил вас Жаририца абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «Саалту Расулаллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гӀанин назари лил фужаати». Дица гьикъана Аллагьасул Расуласда, тохлъукьего чӀужугӀаданалъухъ балагьанани, щиб букӀунебила абун. Гьас абулеб буго, жинда аварагас амру гьабуна, гӀалайгьиссалату вассалам, бер нахъе босе. Добехун буссинабе бер. Дуе гьелъул мунагь гьечӀо. Амма тӀад-тӀад вуссун кӀиабизеги балагьанани, гьеб мехалъ мунагь букӀунилаха абун. Гьелсинги чӀужугӀадан, мисалалъе, цо тохлъукьего къватӀие яхъинчӀогойищха йикӀине абун суал баккула. КъватӀие яхъизеги гьукъулеб гьечӀо, тохлъукьего, цинги дандчӀварай гӀадан, гьелъухъ балагьун араб берги, гьеб жо букӀунарин абизе бегьулеб жо гуро гьеб, букӀуна гьеб. Щайгурелъул нилъ гӀадамал руго, нилъ хьвадулел чагӀи руго. Цинги гьелда гьоркьобги ва жиндихъ балагьизе рукӀинги лъалеб букӀаго, публикацияги гьабун, жиндир просмотралги цӀикӀкӀизе, подписчикалги цӀикӀкӀизе лъолеб, цинги гъоба страницаялда суратги видеоги гьеб кӀиялда гьоркьоб кӀудияб батӀалъи буго. КӀудияб батӀалъи. ГӀали асхӀабас радияллагьу гӀангьу абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Я ГӀали, ла тутбигӀ назрата ан-назрата». Дуца дила балагьиялда хадуб цоги балагьи гьабугейила. «Фа инна лакал ула ва лайсат лака ал-ахира». Дуе тӀоцебесеб балагьи буго, ай тӀоцебесеб балагьи тохлъего ккараб балагьи чияр чӀужугӀаданалде. Цинги гьелъухъ дуе мунагь букӀунаро. Амма кӀиабилеб мунагье, кӀиабилеб балагьи дуе заралалъе букӀуна, дуе мунагь хъвалеб букӀуна гьеб. Цо балагьана, кӀиабизе тӀадвуссун уже ургъунго балагьулев вуго чи. Гьанже хал гьабе, гьаб блогерлъи гьабулел, жидерго сураталги видеобиги лъолел руччабиз. Гьанже гъоб хасго цо берцинай гӀаданги йигонани, цо нухалъ балагьун толищ гьеб жо? ТӀад-тӀадвуссун, тӀад-тӀадвуссун балагьизеги, комментарияби цӀализеги доступно бугелъулха гъоб видео гъоба. Элъ жийгоги хӀакъикъи кколеб, жинца цинги чияр бихьиналги хӀакъикъи кколеб жо буго гьабулеб жо, гьедин гьабулеб бугонани. Элъ диналъул яцалаздехун хитӀаб гьабун абизе бокьун буго. Дуца дурго сурат лъолеб мехалъ, цинги видео лъолеб мехалъ, пикру гьабунищ, диналъул яц? Гьеб дур сураталъухъ, дур видеоялъухъ чан-чан чияр бихьинчи балагьаравлъи дур росасда, дур вацасда, дур инсуда лъалеб букӀараб анани, дуе гьеб жо бокьизе букӀанищ? Гьел духъ балагьаразда гьоркьор рукӀина дур росасул гьудул-гьалмагълъиги, рукӀина нуж рокьаралги, нуж рихаралги, рукӀина бусурбаналги, бусурбабал гурелги. Гьел ургъун рихье гьеб жолда тӀад. Ургъун рихье бихьиналги, гьеб жо гьабизе биччан толел руччабазда аскӀор. Цинги гьединго гьеб руччабазе суал кьезе бокьун буго. Гьеб иргадулаб, гьеб публикация гьабулеб мехалъ, шаргӀалда гьукъараб публикация гьабулеб мехалъ, эле гьеб мехалъ духъе малакул мавт вачӀанани рухӀ босизе, гьеб хӀалалда мунги хванани, Аллагьасда цебе кин дандчӀвай гьабизе бугеб? Гьеб буго цо рахъ. Дун жакъа дагьаб халалъизе буго, гӀайиб гьабуге нужеца. КӀиабилеб рахъ. Гьаниб буго суал ревносталъул. Мисалалъе, дир гӀакълуялъ къабул гьабуларо чияр бихьиназда цее жиго лъезе йиччан толей чӀужугӀаданалъул росасул ватаниги, вац ватаниги, дир гьеб гӀакълуялъ къабул гьабуларо, гьеб жо кин букӀунилан абун суал бижула дилъ. Дир гӀакълу абураб мехалъ магӀна ккола, дица дирго гӀакълу нахъ билълъинабизе хӀаракат бахъула, Къуръаналдаги хӀадисалдаги гъоркье подгонять гьабула дица дир гӀакълу абураб жо. Чияр бихьиназда цее йикӀуней, жиндир берцинлъиялъухъ чияр бихьиналги балагьулев, цинги гьев рослъун кин вукӀунев гьев рос? Гьеб буго суал. Аварагас хӀадисалда абун букӀаго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ал-муъмину ягъару, валлагьу ашадду гъайран». Муъминчиясулъ букӀуна ревность. Аллагь эсасанги цӀикӀкӀун ревность бугев вугилан абун. Ва бицине жо гӀемер букӀана, къокъ абун толеб буго гьанже. Нилъеца цо кӀиго суалалъе жаваб кьунаха бакӀалда жаниб. Гьаб суал борхараб мехалъ, нилъеца суал борхана бищун аслияб суалалъеги. ЧӀужугӀаданалъ блогерлъи гьабизе бегьулищин абураб. Гьанже гьаниб абизе бегьула. Цинги гьаб жо шаргӀияб хӀукумат гурин. Гьаниб шаргӀги хӀалтӀуларин абун. Гьаб бугин светское государство, гьеб гӀемер чиясул кӀалдиб билълъараб рагӀи буго гьеб, бихьиназулги руччабазулги. Диналъул вацал, диналъул яцал, дагӀба гьечӀо. ХӀукумат светский буго. ШаригӀаталъул хӀукуматги гьаниб гьечӀо. Амма нилъее, нилъер квер гӀунтӀараб бакӀалдасан шаригӀаталда рукӀинзе гьукъулебги гьечӀо. Гьеб киназдаго лъала. Гьанже гьедин бугеб мехалъ, хӀукумат светский бугин, хӀукумат шаригӀатси гурин абун жидеего гӀузраби рачин, гьев чиясул иманалъулъ баккула суал, гьев чиясул диналъулъ баккула суал. Щайгурелъул Къуръанда Аллагьас абулеб буго, лъабго батӀияб бакӀалда: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. Ва ман лам яхӀкум бима анзалаллагь, фа улаика гьумул кафирун». Гьел чагӀи жидеца хӀукму гьабичӀел Аллагьас рещтӀараб жоялдалъун, гьел чагӀи капурзаби руго. КӀиабизе абулеб буго: «Ва ман лам яхӀкум бима анзалаллагь, фа улаика гьумуз залимун». Гьел чагӀи жидеца хӀукму гьабичӀел Аллагьас рещтӀараб жоялъун гьел чагӀи зулмучагӀи руго, лъабабизеги абулеб буго. Гьел чагӀи жидеца хӀукму гьабичӀел Аллагьас рещтӀараб Аллагьасул диналдалъун гьел чагӀи фасикъзаби ругила абун. Гьел гьединал суалал, хӀукумат светский бугин абураб суал кьолел чагӀаз ургъизе ккараб жо буго гьеб. Жодор иман кибе унеб бугали, ислам кибе буссунеб бугебали. Ва ахир гьабун диналъул вацаздехун буго хитӀаб, хасго блогерлъи гьабулел чагӀаздехун, шаргӀалдасан бахъараб къагӀида блогерлъи гьабулел чагӀаздехун буго хитӀаб. Диналъул яцал, гӀолохъанлъи лъугӀула. Куц-мухъги хисула, жакъа мун берцин ятани, мерти берцин йикӀунаро. Цинги подписчикалги дагьлъула. Гьанже цо къоялъ хвелги тӀаде щола. Гьаб жакъасеб интернет, гьаб жакъасеб социальные сети, гьаб жо буго яги лъикӀал гӀамалазул ахлъун хӀалтӀизе гьабизе бегьулеб жо, яги гьеб буго жужахӀалъул рокъобе нуцӀалъун хӀалтӀизе рес бугеб жо. Аллагьас нилъер бусурбабазул руччабиха цӀунаги загьирал рукӀа, батӀинал рукӀа питнабазаса. Аллагьас нилъер руччабазе нич кьеги, намус кьеги, цин рацӀцӀалъи кьеги, гӀакълу кьеги, Аллагьасул хӀинкъиги кьеги. Нилъер гӀолохъабазеги Аллагьас тавфикъ гьабеги, берал цӀунизе, ракӀал цӀунизе, лугби цӀунизе хӀарамалдасан. Аллагьас нилъер гӀун бачӀунеб гӀелги, нилъ жиндасан рохулеллъун гьабеги гьел гӀолохъаби. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.